Ihum LPT truck ahiring tangrak pen kacingkoi. KSA amen pen angtan pen kebang atum behana keklem. Choki hola long pre cataract detection camp ke padapon. Therenify isiada por 5 homalong. Dilai police station ke parlo 14 miles adung krong plia towar kaselam bomalong. Dimapur anat ke pang nupon bom ihum akta moida karthang hup. LPT truck ahiring tangrak pen kacengkoi. Sonsi handyman pen nangke thanduna tengke. Oil tanker a truck wrong side pen ke bang rong ajok towar ke pekdun serak ji po hutsi. Men chepar le phit lapen kopai ke mejok driver bangta areng hu kiso. Ahiring tangrak ke abelang pusinang thandun. Aduntu bearing registration number AS01 PC 2043 pusi pang thekpon. Lapen nonama draikom sai khetum si kepari dengpon lo. News Desk report Malong News. Angtan pen kebang abangaling phanta Chamber of Commerce ahin pen behalo kipiajok rongarat pen khangnang ji pura hamphang song la pen kaprek ke thegring tuma phan chuning ripon. Hojai Kampur Nogau la pen prek jama district along akeche aso tum kar bianglong along wangsi beha nang klem jia phan wanglo. La pen la solong Chamber of Commerce atum pen sitame beha ke klem jia phan ridak pidunsi. Angtan pen keche aso tum aning hangaling si klem lo. Sojok Hawararar tumsi tame penangan kisung phonanglo. La sinon ke bang jilang arni pen lapuson rong atok anula along. Angtan aso aphan ke pandudlong le derja phan hamphang asong mate. Chamber of Commerce tum aphan rongarar tumpen kachuning ripedopon. Lasonsi thang ni phaing koranar ke bani hamren arong supialong Nogau hojai pen ke bang atum rongarlo atok anu along beha claim jia phan ke bang along. Thangna dalo awe bonta KSA hin pen kipi pon alo chiot pondong pen loksi bihak lempon lo. Laso birta longsi KSA hamren head branch hin pen pali dunsi karju pater tok pedopon. Sohud alang litum pen kache thanduna tengpulote nilitum thangnat por hi thekthela pen nilitum aphan KSA pen alu nang kipi pen si nahok tame damlong lo pusi chithak dun lo. Laso pen KSA hamren head branch ameipu timuthi rong pilapen West Kar Bianglong in charge KSA Prosonto Intia tumpen kenang sot alu an hang dulo bonta thangnat alu tame pithek thedalo lasila puson thangnat kachini ave mate karju pater tokdun ave pin pen angtan pen kebang tuma phan ridak pidun laplote hamphang song mate ili khe aphan sitame kena hok dokokji lasila swalong kelang chari dun pamya kenang sot pusi cherok tok aradatum ningjepon hamran pen rostaming tinang kelo berta Malong News. Itu আমি নাজানে কিয়তে ধৰিছে আমাক কৈছে আমি খুদিছো যে এটু দিলে কি আমি ঘুৰিব পাৰিম নেকি গুটি কাৰ্বি আলং কি কৈছে যে নাই গুটি কাৰ্বি আলং ঘুৰিব পাৰিম ভ্যালিডিটি কিমান আছিল আৰু ভ্যালিডিটি আছে নে না হ্যাঁ ভ্যালিডিটি কেই বছৰ কাৰণে নাই এটু সিজনৰ কাৰণে কোনটো বছৰৰ লৈছে এটু হ্যাঁ এটু 27/12/2022 লেখা আছে ইয়াতে 22 লিখা আছে 3 লৈকে দিছে আমাক এই কোড লিখিছে ইয়াতে 2023 কোড লিখিছে তাহলে দুই এরিয়াও দিছে তাহলে দেখলে তাহলে এই কে দেখুন সব top anu kilut ason biha pine hormuge bandan rongarlu gilut atum phan mana palut long nedat nangi lalu tum kopine ka siksak do mala tu lang elut pa ka siksake yola pine hormu ke jor pupo pun pathepo pine pine adoke pine amek lang no son claim da sonda duk non damtang anda mane dulu lahaya gotona ke soposi nang palut long edat nangji Thereponiphai isiarni Nilep constituency kaparlo Choki hola indoor stadium along ake joy pen mek kiso kelang kepadopon jai mek kepadopon along Karbiang Autonomous Council IM Surjorong Farpensi ingpupon labangso ake joy se kelang pon along Jugal Kisor Malpani sitame chetongdon se kachelang dun kado kawya phai bangpharo sira troxi kebrapli ando
labang soang bong pen Amerika cecar Chennai nai atuma phan abang ke Jorhat hospital along ansi kelang ponjia phan pontang lo lapen operation nangjia atuma phan sita claim pon po Amerika kiso penang ana phai ke do open jok pabatai hini an ke ponjia phan thak nang koklo non ke chengsia bang ke bang ingkoi ansi pon pola pen aphit si pon thupu pusi pachini pon chuki hola pen amirson terang nang ke lo berta Malong News top pini ladak chuki hola industry du Malong free item ya ke joy pen mega kisu tu kan kelang pot lasila solo make JK Malpani alang tum si sponsor lo kedam ke bang lapen ke chuki jun lahai kadu gawi lapen duwai hai anta lapen si ke joy pen pipon lo lasinon pini bang kadu gawi non si alis en momlang non ke entang bang pharui sira trok si ke hinian le lo lapen ke operation ji tumhan talong pon lo non operation ji tumhan baki tv pon ji baki bang koi pasi pon pon lapen aku pudhot second phase lasan si ke thak pon lo lasi la kadu gawi kedam ke bang lapen hadak ame ke su hadak operation nang ji annam ai hoi lapen ke chu ki jun lapen kedam ke bang la kadu gawi lapen pini ladak ke pachu ke pajun ans tame JK Malpani tumsi na sponsor don lo lasi la solong kacera dun lain hospital do Jorhat hadak si silang kompo doktor hadak si bang lo lapen pini ladak ke bang abang ke along kaprek jengkha lapen ke kiruni ka ho lapen hadak dipumanja lapen dak anam lang pi long pen kaprek hawar pen sabe nang chetong do la si chelang pan lan hello lapen la solong pini dak ni tum long na chetong do la tum marori semilan pula tum do la secretary president lapen ex president ex secretary alang tum bidang chetong do la solong ke klem kedam RD nang pi do tum lan pen dadak pini kapang kupon bangke siri sar surjorong par akai alang list me ladak pini ing kupon lo lang li tanang chetong lo lang li medical yam lapen agriculture yam karbiang long tumus council alang li pen bang si pini la bangso asi ka chelang bakalang li pen si ing kupon lo lapen alang li pan churu pik lo sar yam sar pan lapen JK Malpani lapen marwari sumilan alang tum pan tame katu me nitum dang nilip ahin pen alang gaman mi churu pik lo tapos na war sai kimi lang tiap na penalong kaprek seme lason kelang pon so asai bangke deng ponjia pan non ka chisik pon bangke dak deupani alam lang pi hawar long deng ponjia pan si chisik pon iko Kungripi Medical Sub Center doko kapita doktor abeden Cingthong ahawar ke parlo Kungripi arong along Medical Sub Center ke dolake kedam tang surihinira troksia ningkan penlo bontala swalong se kelang mate doktor kabedeta jok rong sor sungnang lo hadaga rong sor tumpen kaning je ponatengke keso kecelang dia phan kache ponangji lake kilometer plikebra ho anbak dolang lata ningkreng hutsi dam unchot barla bicenga botor ke gari motor ke dam ke bang siksak pik puta rong sor pen lamthe pachinidun lasomsi non kedobom karbiang termos council ACEM Dr. Tuliram rong hanglapen local emisi avijit kro phan ka chuning ri lake un an ke prapen doktor phan nang ke toy da prang asonte radatum akisung pen jok ponji pusilam the chepaklang pon lapen chuning ri pon renti chingthong pen long kibe nang ke lo berta Malong News Fransi Malong News kelang aratum phan kardom pa jireglo kardom non ni likedo pulote lage lakha ke thom chinthong constituency arlu sinili dolo kaparlo lage kungripi along sido la kungripi sub center 2007 si established lo non puta dak kesu kachelang jia doctor nang place bela mate wang belang no anta lasi la rong asor kwane kisung halan 2007 pen non puanta thangnat a doctor long lelang duwai punon dang ave dak mayok ta ave lasi arong asor tumphan ethetheni arjupansna kalang lo aprang sin nang limen chethanik de nilimen babukro dak kungripi nang letum ladak kupipia kisung sike dolo lapen ladak aprang pen wang la so nang litum thek don long ma ada ke pini arnian ta pini anke ningkan ke troxian lo doktor ke bang thek long lelang nurse ke bang thek long lelang dawai mu chenam log ye adiman ta belang lasi alang litum pulo dawai mu anta dak long pon pelang pasipu ante nang litum non racharia song mate BJP sarkar rachari lai chinthong constituency IMC phanang li ko pisi pachini ji kapachini ang tunga lo natum afan ke nitum election ho ke nitum alang tumak ke mang pichun pidun lo
pulo tang te election high det pon apia bangke alang tum bangke nili tum chin thong arat mate li tum la rat kisu bang rat kimang bang nang pichun pithak thalang non anta se ga chilang athai ladak a vedelo ladak pe nang li tum kupi kwan hillo sinang li tum kisuk gilang ga chiponai nili tum ke ahok lo ladak bangke amen si irlok chot alang tum kachipu ke non karuling boy BJP sarkar ke alam ठीक अप्रेक के आदि पे सिबार बे कायता डेवलपमेंट पीस एंड डेवलपमेंट सीता में अहक पे पीस एंड डेवलपमेंट बांग के पिनी नि तुम मलोंग न्यूज़ लोंग पे नि तुम ठेकोलोंग लो पिनियान के नि तुम लदाक 17 years लो सीता में नॉन अंदर डॉक्टर अवे जर अवे लासी नि तुम काउंसिल अलोंग कचारी बॉम नॉन डॉक्टर टुलीराम लोंग हांग पंचेंग लोग लदाक चिंथोंग कॉन्स्टिट्यूएंसी लोंग नि तुम abinang ka asar hanta chini lang ong dung dumi ubijit ta hang la penhala election hur bang ke apostar ta abijit pusikito an la along nong ige che somda malong ma ke abijit pusike alang ka cheto la si abinang ke election judet pe non 6 months la along nong ige che somda malong ma ke abijit pusike alang ka cheto la si abinang ke election judet pe non 6 months back dolo ba 6-7 months back dolo steme piniani anta chin thong long constituency arlo IMC amen ko marna ni tume chin thong ni tume bang hu hak la chini ne la tumla kisu kacelang ko an hello ladak nang le tumarong bang ke dam nang ji kisu kacelang kisu ke uni kacelang dam hello igwing kwan na kilometer do nang le tum ni tum ke su chilang ji puro tang te ador ko nelo la pen lok imu sika pho ba sone ta sia ke pen lok imu ke chonam man ji aphan ni tum ke dam nang la puta dam nang puro tang te ni tum ha ro yang phong la pen la pu apamyong si chunji puro tang te ni tum ke dam nang la ha bai thang so li mati ke ni tume dowai imu sika phon ta ki long ya phan ni tum abar sa bi ga Tum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.